بسم الله الرحمن الرحيم. Дахаран кӀоркӀамане шен канахь хьархочо чукхухку хьаьаш санна, кху дахаро листарехь ша къестош ду вай. Баш-баш халла а йоцуш, шен цхьанне а ханна, дукхах берш дагош бу шайн кханенан тӀай. Цхьаъ воьду йилбазо шен нуьйра тиллина, Дала тӀедиллинарг тергал деш а воцуш. Дика-вон къасторехь акхалле вирзина, ткъа шена мел дика хаьа ша дерриг а бохуш. Кхин воьду алмазо мохь тоьхна Ӏадийна, хуьлуш дерг, олуш дерг хезаш а ша воцуш. Ша шена моттаргӀех дахаран чӀург гина, цхьанне а адамца шен уьйр бала боцуш. Важа воьду шайн кайно кхетам дӀалаьцна, и бен кху дахарехь кхин гуш хӀума а доцуш. Иза а ву шайтӀано дуьстарца схьалаьцна, вайн юкъарчу хьашташна пайденна воцуш. Нахалахь уггаре зуламе верг ву вайна, дешна ву бохуш верг ийманах цинц боцуш. И Делан Ӏилма кху дуьненна дерзийна, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вийцинарг жима дажал ву бохуш. ДӀорниг ву дегӀана дезарех дин дина, шен дахар тиларчохь дагорехь къахьоьгуш. Дас, вашас мел бохург лергашна къардина, жоьжахатин неӀ етташ бале ша вуьйлуш. ХӀуъа дина шайна дарж лоьхурш а баьржина, адамийн хьакъ даа тӀеховша къахьоьгуш. Ша шинна тӀехӀоттарх кхоьруш вай дай баьхна, ма генна бевлла уьш, кхерамна букъ тухуш. Кхиберш бу къам дохош, боданехь къахьоьгуш, Ӏадат, гӀиллакх дӀатесна, муьжгалле бирзина. Шайн дедай оьздаллех дӀахедаш мотт хьоьшуш, вайн тоьллачу кӀенташца гамоне бирзина. И тилларш совбевлла, цу кӀуьрлахь цхьаъ висна, муъминех къонах ву шен Делаца ларлуш. Цу Ӏесачу наха ша гаттоне воьллина, ша шена лоьхурш дерг царна а ву и доьхуш. ХӀетте а тиллачара ша юьстах ваьккхина, сийсаза вон хабарш цунна ду тӀекхуллуш. Таро яц, дарж а дац цу дикачунна кечдина. И ша а ма ца хилла, цкъа а уьш лоьхуш. ХӀара заман ялхийна элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, воьлхуш, тилар чохь галваьлла, мел воьдург гайтина. Амма цо дийцина чаккхенехь шаьш тоьлуш, Дала ша айарехь къонахий хьастина. Цу дезарша къестош ду кху дахарехь вай, къонахий, муъминаш билгал шаьш буьйлуш. Хьо хьенан хуьлуш ву кху дуьненахь лай, Дала шен мухӀарца вай дегнашкахь къуьйлуш. Арсбен Абу-Бакар.